អង្គុយចុះអង្គជំរាបប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីតាមនាការហើយតទៅនេះផ្ដោតលើការជួនលើក្រុមតាមទវិការពីក្តីលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះស័ក្តិសិទ្ធិThank you, Mr. President. Good afternoon, Your Honours. Som okun luk pathean som jomreap su luk luk srei chakram prom teang phiekhi teang os. Witness before the lunch break. Luk saksay mun pe dai jeung chup samra aha thngai trong. I was referring you to testimony. Khnyom ban juong te lue sakhay kam robos kamaphibas so 21. Phong dae keu mon men prakon te keu and keu laj mien during the hearing.ໃນក្នុងសាវនាកាໃນថ្ងៃ26មេសា2021នៅប្រហែលម៉ោង14រសៀលI asked him a question ខ្ញុំសួរសំណួរគាត់មួយសុនសែនអំពីសុនសែនថាសួរថាតើគាត់ឃើញសុនសែននៅពេលណាហើយសាក់សីក៏ឆ្លើយថាBut that it was in 1978. គឺក្នុងឆ្នាំ78ដែលឃើញសុនសែនប្រហែលជា3ទៅ4ដងហើយ Yes, that is correct. I saw him 3 or 4 times. ហើយឡាចមានឆ្លើយថាបាទឃើញប្រហែលជា3 4ដងនៅក្នុងពេលនោះនៅពេលដែលខ្ញុំនៅសួរចម្លើយ Now my question to you ដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរលោកថាYou spoke earlier about Sun Sen. មុននេះលោកនិយាយអំពីសុនសែនដែលថាសុនសែនមានវត្តមាននៅក្នុងវគ្គរៀនសូត្រមួយតើលោកចាំទេថាIn 1978បានឃើញគាត់នៅឆ្នាំ78ដូចដែលឡាចមានបាននិយាយហ្នឹងតែអញ្ចឹងមែនទេចក្រមក្នុងពេលដែលសាក់សីកំពុងតែគិតថាតើលោកចាំតើតើយូងទៅលើអីគឺប្រតិចរិតថ្ងៃ26មេសាឆ្នាំ2016នៅម៉ោងប្រហែលជា 14:29 នាទីចម្ពោះសុនសែនដែលមកអតិសញ្ញគឺថ្ងៃខែខ្ញុំចាំអត់ច្បាស់ទេអត់ពេលប្រកាសទេពីព្រោះខ្ញុំមកនឹងច្រើនតែមកថ្ងៃដែលបុណ្យជាតិហើយខ្ញុំម្នាក់ឯងជួនកាលទីមកក៏ខ្ញុំអត់តាន់អត់បានមកក៏មានដែរពីព្រោះខ្ញុំនៅម្នាក់ឯងដែលហូរគេមិនទៅឲ្យខ្ញុំមករៀនប្រមាណដូចពួកដែលគេអង្គភាពផ្សេងហើយថ្ងៃខែចាក់ឆ្នាំគឺខ្ញុំអត់បានដឹងពិតប្រកបទេខ្ញុំមិនច្បាស់That's no problem មិនជាថ្មីទេលោកសាក់សី Let me finish the subject of ខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប្រធានបទនេះ Office 21 or Regiment 21 being part of the military by showing ប្រធានបទតទៅនឹងមន្ទីរ21ឬកងវរៈសេនាធម21ឥឡូវនេះខ្ញុំបង្ហាញឯកសារមួយទៀតដែលមាននៅក្នុង chrono របស់លោកទេប៉ុន្តែមាននៅក្នុង interface ខ្ញុំបានដាក់រួចមកហើយលោកប្រធានគឺឯកសារ A3028208 8ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតពីលោកប្រធានដើម្បីបង្ហាញឯកសារនេះ screen នៅលើអេក្រង់ ERN is 001 គឺអង់គ្លេសមាន0185219 and Khmer is 0002104បាទអង្គចម្រិះអនុញ្ញាតហើយជារួមអង្គចម្រិះអនុញ្ញាតក្នុងការដាក់បង្ហាញឯកសារលើក្រង់ទូទាស់ដោយសហមន្ត្រីការពារក្តីលើកលែងតែឯកសារណាដែលមានការចំទាស់ពីភាគីនោះអង្គជំរះនឹងសម្រេចក្រោយពេលស្ដាប់ភាគីសូមអញ្ជើញបាទIt is indeed in the binder. I apologize. សំទុះក៏ប៉ុន្តែវាមាននៅក្នុងso you can also have a look at the binder but it's screen it's the same chrono ក៏បានមើលនៅលើអេក្រង់ក៏បានដែរឯកសារនេះគឺនិយាយអំពីបញ្ជីអ្នកទោសមកពីមន្ទីរសេនាធិការand then ហើយបន្ទាប់មកទៀតបើសិនបើលោកមើល prisoner number 3ទៅលើអ្នកទោសលេខ3 prisoner number 4លេខ4
prisoner number 8, prisoner number 9, they are members of S21. And at the same time are considered prisoners from the General Staff Office. Is my understanding correct? And to be sure, there's another document which is also in your binder, which we put on the screen, that is E3/2100-2100, Khmer year end 0001923, and English is 0085537474. French I will provide a bit later. Mr. Witness, if I have that document on the screen. លោកសាក់សីខ្ញុំនឹងដាក់បង្ហាញឯកសារនេះនៅលើអេក្រង់ There it is. គឺឯកសារមួយនេះគឺនៅខាងលើគេនិយាយថា Staff Office ផ្នែកមន្ទីរសេនាធិការ Bureau de l'État Major. If you look at prisoners 19, 20, 21, 25, basically from 19 till 32, you see that there are members belonging to Regiment 21, Office 21, and that they are registered under the category Military Staff Office. Correct? ក្រុមបោះសេនាធិការដូច្នេះគេដាក់ក្នុងកន្លោងសេនាធិការទី 21នៅក្នុងកន្លោងសេនាធិការ លោក មិត្តវិ សាស្ត្រសាស្ត្រសៃ ចូល លោក ប្រយ័ត្ន ប្រយែង នៅ ក្នុង ការ ដាក់ បង្ហាញ ឯកសារ ព្រោះ នៅ ក្នុង ឯកសារ ដែល បង្ហាញ នៅ លើ អេក្រង់ ទូរទស្សន៍ នេះ តំណងជា សាស្ត្រសាស្ត្រសៃ មើល មិន ច្បាស់ ទេ ព្រោះ វា ព្រិល អញ្ចឹង មិន មែន បដោយ ឲ្យ គាត់ វិនិច្ឆ័យ មើល ទៅ លើ អេក្រង់ ទូរទស្សន៍ ទាំង ស្រុង ទេ សូម ពឹង ឯកសារ នៅ ក្នុង ក្រូណូ ដើម្បី ជូន គាត់ វិនិច្ឆ័យ ហើយដើម្បីងាយស្រួលនោះក៏លោកមេធាវីប្រឹក្សាក៏បីឆ្លៀតពេលនៅពេលដែលសម្រាប់ពិនិត្យរៀបចំនៅការកត់សម្គាល់នៅលេខឯកសារនៅក្នុងក្រណូរបស់ដែលបានជូនទៅសាក់ស័យឲ្យហើយដើម្បីងាយស្វែងរកព្រោះនៃការវិភាគសារនេះដល់វាទៅមុខលឿនណាស់កំពុងយើងគឺថាវាអាចយឺតយ៉ាវនៅក្នុងការបង្ហាញឯកសារពាក់ព័ន្ធដល់សាក់ស័យដើម្បីគាត់ពិនិត្យមើលមុននឹងឆ្លើយតបបាទសូមជួយបន្តទៀតលោកមេធាវីThank you, Mr. President. So as we've discussed the military nature and character of Office 21, we've discussed the person who was in charge of the Office. Now, I would like to discuss the person to whom you were directly responsible to in hierarchy. And I believe that was Hoare. ខ្ញុំគិតថាបុគ្គលដែលលោកត្រូវនេះគឺ
គឺថាមានច្រើនលើកដែលលោកនិយាយថាលោកគឺជាឆ្មាំហើយលោកក៏និយាយផងដែរថាហូគឺជាប្រធានកងសន្តិសុខshared also an office I look with her ធ្វើការជាមួយនឹងធ្វើ That's all correct isn't it តើតើអ្វីដែលខ្ញុំសង្ខេបមកទាំងអស់ហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវទេ សង្ខេបខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់ម្ដងទៀតសួរសំណួរបានច្បាស់ជាងមុនបន្តិចperhaps one question at a time ចក្រមប្រហែលជាលោកសួរម្ដងមួយម្ដងមួយទៅមេតវិកពេជ្រខ្ញុំគ្រាន់តែសង្ខេបអ្វីដែលគាត់និយាយច្រើនដងរួចមកហើយប្រហែលជាមិនសូវច្បាស់ប៉ះសិនបើមិនច្បាស់ខ្ញុំសួរម្ដងទៀត just a yes or no លោកគ្រាន់តែឆ្លើយបាទឬក៏មិនមែនទេបានហើយលោកសាកសួរ you were a member of the guard unit លោកគឺជាសមាជិកកងឆ្មាំកងការពារតើអញ្ចឹងមែនទេបាទHor was the chairman of the guard unit. Hor គឺជាប្រធានកងការពារអញ្ចឹងមែនទេ? I heard you say yes but the microphone wasn't on. ខ្ញុំស្ដាប់ឬខាងក្រៅទេលោកឆ្លើយថាបាទប៉ុន្តែលោកអត់បានបើកមីក្រូហ្វូនទេ។បាទAnd you shared an office with her, correct? តើលោកធ្វើការនៅការិយាល័យជាមួយ her តើមែនទេ? បាទ Now let me get to a few more specifics. ឥឡូវនេះខ្ញុំសួរឲ្យលម្អិតបន្តិច working relation តើតើនឹងទំនាក់ទំនងការងាររបស់លោកជាមួយនឹង her what you had to do ក៏ដូចជាការងារដែលលោកត្រូវធ្វើតាមបញ្ជារបស់ហូឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងលើកនៅចម្លើយរបស់លោកគឺ3លើ9140 first year and same English គឺអង់គ្លេសនិងខ្មែរដូចគ្នា0018 1096 this is what you said គឺជាអ្វីដែលលោកបាននិយាយ the only thing that I will be asking if that is indeed a correct statement គឺគាត់ថាឲ្យលោកឆ្លើយថាត្រូវឬក៏មិនត្រូវតែ when there was an order នៅពេលដែលមានបញ្ជា to retype ឲ្យវាយឡើងវិញនៅបញ្ជា to retype and ខ្ញុំត្រូវតែវាយឡើងវិញនៅបញ្ជាហ្នឹងហើយផ្ញើទៅ her so this is about retyping a document នេះគឺនិយាយអំពីការវាយឯកសារឡើងវិញwhen you retype the document you forward it to her វាយឯកសារឡើងវិញហើយលោកតែងតែបញ្ជូនបន្តទៅឲ្យ her តើអញ្ចឹងមែនទេត្រឹមត្រូវហ្នឹង the next excerpt is two pages down ខាងក្រោមពីបន្តិចគឺអង់គ្លេសក៏ដូចខ្មែរលេខ001819 usually ជាទូទៅ examine papers ហូពិនិត្យមើលឯកសារដែលខ្ញុំរៀបចំឲ្យគាត់ហើយបន្ទាប់មកទៀតគាត់ចុះហត្ថលេខាដើម្បីយល់ស្របសូមបញ្ជាក់គាត់ស្រង់តើអ្វីដែលខ្ញុំអានហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវទេចាំត្រូវ The next one is on the next page ហើយបន្តមកទៀតនៃទំព័រមួយទៀតគឺ0018 1099 And I quote ខ្ញុំសូមដកស្រង់ is first of all គេរបស់ខ្ញុំគឺដំបូងគឺ the names of the prisoners who came in កាត់ឈ្មោះអ្នកទោសដែលចូលបន្តមកទៀតខ្ញុំរាយការទៅ her will forward it to do so ហើយ her បញ្ជូនទៅមន្ទីររបស់ដូចតើអញ្ចឹងមែនទេសាកថេកបានទៅឆ្លើយតបអញ្ជើញលោកសាកបញ្ញារងអន្តរជាតិ Merci monsieur le président. Je m'inquiète un peu la tournure de cet interrogatoire qui devient d'abord lecture d'extrait à chaque fois une déclaration du témoin lui demandant de confirmer qu'est-ce qui empêche la défense de demander de temps en temps une question ouverte ce serait très possible également et ensuite éventuellement si la réponse correspond à ce qu'il y a précédemment de confronter ce qu'il a dit avant
Mais là, ça devient est-il vrai que vous avez dit ceci, etc. Et je ne pense pas que ce soit nécessairement la méthode qui a été utilisée jusqu'à présent devant cette chambre. Je comprends que la défense essaie de gagner du temps, mais des questions vertes pouvaient être posées sur ces extraits-là. Il n'y a pas besoin de lire les extraits de déclaration précédente, puisqu'aucune question n'avait été posée à M. le témoin. All these questions were open questions by the prosecution. So I'm just reading the answers. It goes much quicker. Many open questions were asked by the prosecution. So we have to believe that it's possible, but again, to be clear, because this is not before an authority of this court, so we have to control the circumstances. So let me read that last paragraph Is it fair to say that Hoare was the person worked the most, or that he was the closest to you in relation to your work? Before I will revisit Hoare and what you said about Hoare, let me now turn to what Duy said about the tasks or functions of Hoare. I will read English ERN 001 5358 French 0 0 1 4 4 5
Khmer 001 5459 says that it was whore who took charge of the non-important prisoners. Is that correct or is that incorrect? តើតើវាជារឿងត្រឹមត្រូវឬក៏មិនត្រឹមត្រូវអានេះជារឿងត្រឹមត្រូវពីព្រោះហោអ្នកទូសំខាន់នៅលើហោទាំងអស់ Duke said also the following about whore ក៏បានឆ្លើយដូចតទៅនេះគឺឯកសារ0705 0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 
interrogation as well as documentary. Anything that happened in the Phnom Penh sector would go through Hor's office before it would reach me. End of quote. Correct or incorrect? Honestly, understand there's a difference whether you confront the witness with his own previous statements or with the statements of an other witness. Because if you haven't asked open questions before you confront him with the statements of an other witness, it might be considered or there might be a tendency to lead. Just as this general warning that it is seen as leading. Person by look to web no we are that chien ta da ka no mok hai me to we khnyom nang ban to te mok tiet quote ka do srang muay tiet to ask open first pa hai che khnyom thai suor samdo baok san che kram fen che exa 3 5 6 0 1 5 6 0 1 5 6 0 2 2 French 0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 
observe was Hoare relatively autonomous in his work? Thật ta miền này giống mấy đứa thà hơn nó hạ đôi chân mình đâu để xoay giật khạc khạc đây. Nhưng áp sử dụng bị xoay giật xong rồi bỏ chứ xâm rai. Of course, that's no problem at all. Was Hoare relatively independent when he made his decisions? Whenever Hoare ordered something, did he done? Could he order that by himself, or did he need to get authorization of anyone else? Some can yet be at the station. But Tam Kim Dung, who hold to a wicked out, some can yet be to not lay die when I to the crew and I got. I understand. And who was the upper echelon? Kim Jo, but I just thought that to not learn and Jin and Nada. Nạ lưu đến gì ở trong cái đực này. Let me now confront you with what Duke himself said in his earlier statements. And I'm now focusing specifically on the matter of execution of prisoners.
You said many times, and that's why I don't need to ask you an open question, that it was Duke who decided whether a prisoner should be executed yes or not. However, Duke said the following in E3/65. Khmer ERN 001-4768, English 001-4768, French 001-4768, French 001-4768, Was Kim Vat alias Hoare, the implementer, was chairman of my special unit, Kim Hui. So Duke is saying here that the decision was forced. Tout d'abord, j'insiste de nouveau sur le fait que ça va vraiment vite. On a très peu de temps pour regarder les extraits qu'ils sont dans leur contexte. Ce que j'ai entendu de la lecture de l'extrait de l'interview de Dutch, c'est que la personne qui planifiait les exécutions à donner des ordres à cet effet était Hoare. Dans la question qui est posée maintenant, ça a changé, ça devient Hoare décidait des exécutions. Ce n'est pas ce que j'ai entendu dans l'extrait qui a été dit. Je n'ai pas eu encore l'extrait sous les yeux pour vérifier, mais il me semble que l'avocat a changé les termes utilisés par Dutch en disant que maintenant c'était Hoare qui décidait des exécutions. Ce n'est pas ce que j'ai entendu lors de la lecture de cet extrait. C'est une chose de planifier les exécutions une fois que la décision est prise, ou de donner des ordres pour que les exécutions soient effectives, une autre chose, c'est de décider des exécutions. Ce sont deux choses différentes, je ne crois pas qu'on puisse mélanger les deux. Donc, c'est un peu plus de temps que l'on puisse mélanger les deux. The only thing I can do is literally repeat what Duke said, and let me not interpret it then. Let me quote it again, Mr. Witness. At S21, the person who planned and gave the orders on this matter, killing at S21, was Kim Vat alias Hoare. And the implementer was chairman of my special unit, Kim Hui. What is your reaction? អាយ៉ាសានេះបើតាមខ្ញុំធ្វើកន្លងមកគឺហូនឹងគឺទទួលបញ្ជាពីដូចទាំងអស់ហូអត់មានសិទ្ធិសម្រេចថាដកអ្នកនេះអ្នកនោះទេដូចតែតែបញ្ជាពីដូចប៉ុន្តែការទទួលបញ្ជាពីដូចហើយការយកទៅសម្លាប់គឺហូពីអ្នកចាត់ចែងទាំងអស់ជាមួយនឹងកងរយ Let me read to you another quote. Robot Is that incorrect or is that correct?
ថាតើអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងត្រូវឬក៏មិនត្រូវនេះវាត្រឹមត្រូវទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែហួនវាទទួលបញ្ជាពីដូចបានការអនុវត្តអីបានធ្វើអនុវត្តទៅតាមបញ្ជាពីលើមកនេះតាមខ្ញុំដឹងIn that same document, the next page, Duyk says that in relation to the execution of prisoners, Hor had to ask my opinion. It's not permission, but opinion. គំនិតមិនមែនសួរមិនមែនសុំការអនុញ្ញាតទេគ្រាន់តែសួរមតិសួរយោបល់តែប៉ុណ្ណោះតើអញ្ចឹងមែនទេនេះមកតាមខ្ញុំដឹងទូបីធ្វើអ្វីក៏ដោយក៏ហោតើអនុញ្ញាតពីដូចដែរបានហោហ៊ានធ្វើ The question is aboutordering បញ្ហាគឺថាជាការបញ្ជាឬក៏ការយល់ព្រមពីដូចឬក៏អត់ថាតើដូចអ្នកបញ្ជាឬក៏បានយល់ព្រមទៅលើការស្នើសុំសម្លាប់ដែរឬទេតើដូចសម្រាប់បានហ៊ានបានហោហ៊ានធ្វើហោអត់មានសិទ្ធទៅសម្រាប់ខ្លួនឯងក្នុងការសម្រាប់អ្នកទោសយន្តអ្នកទោសនេះអ្នកទោសនោះឬសម្រាប់ឯព្រោះការក្រោបក្តាប់របស់អ្នកទោសវានៅលើដូចទាំងអស់ក្នុងការសួរចម្លើយហ្នឹងព្រោះ the reason I'm asking ហេតុផលដែលខ្ញុំសួរលោកនៅចំណុចនេះព្រោះថាក្នុងពេលថ្មីថ្មីនេះគឺថាមានអ្នកគឺថាអ្នកសើបអង្កេតបានសួរលោកគឺអ្នកសើបអង្កេតសហជីវក្រមសើបអង្កេតអន្តរជាតិនោះគឺឯកសារ E3 លើ 5571 គឺសំណួរចម្លើយលេខ7គឺឯកសារទាំង3ភាសាគឺទំព័រ7ដូចគ្នាYou're being shown a document, and then you say the following. I used to see Duyk's handwriting often. Especially I saw his handwriting and his signature very often. When he approved smashing and provided it to Hor. After that, Hor gave this document in Duyk's handwriting to me to prepare. The names of people who had to be smashed. After that, Hor gave this document in Duyk's handwriting to me to prepare. Again, I'm coming back to that word, approve. ថាខ្ញុំគ្រាន់តែចង់និយាយអំពីការបង្ហាញថាតើដូច approving ទៅសម្រាប់ Hor's decision ទៅលើសេចក្តីសម្រេចរបស់ Hor ឬក៏ដូច ordering បញ្ជាទៅដល់ Hor ថាតើដូចគ្រាន់តែជាអ្នកឯកភាពទៅលើសេចក្តីសម្រេចរបស់ដូចឬក៏របស់ Hor ឬក៏ដូចជាអ្នកបញ្ជាទៅ Hor តែម្ដងគឺដូចបញ្ជាទៅហោតែម្ដងWere you ever in a in a room or were you ever witness of តើលោកនៅក្នុងបន្ទប់ឬនៅកន្លែងណាឬក៏លុចឬក៏លោកបានឃើញដូចនឹងបញ្ជាទៅហោដោយផ្ទាល់នេះខ្ញុំមិនមែននិយាយពីការឃើញពីការបញ្ជាផ្ទាល់ប៉ុន្តែឯកសារគឺចេញមកពីដូចសរសេរទាំងអស់បានខ្ញុំឲ្យហោហើយហោបានយកមកឲ្យខ្ញុំវាយនេះដូចជាដូចបញ្ជាមកមកហោអញ្ចឹងcorrect but Duyk said there was an incident once
trâm trâu hay có bọn tay đôi bàn để dây thà miền bực tài hạt mùi đại lạ tô mê tư vi lục xoay chào crom lục mê tư vi xong đo ai cái xa lệch ai cái xa dồn phóng. Could you have the courtesy to at least let me finish my sentence? If you want to follow and check the accuracy of the reference, we need the reference. We need the reference. Vì giang na cái đấy cứ lục xây châu cầm lục mấy tờ vi dừng trâu ca lên ai cái sa dùng tờ bên này. Mr. Witness, let me move on to my next subject and I will find your quote, Judge Fens. Lục xây châu cầm Fens khi nhung cùng để rộp ở sầm rắn đào chun ở bên cầu. The question is about the tasks of S21. Lục xã xây kim su ông pi phê cách nấu xó mà phải mùi. The general objectives of ca chụp tòa chỉ tu tấu. Nhiệm vụ sống cái bài cứ cố bấm nón rùa mà rộp bó xo mà phải mùi. Hãy lâu nước chấm xong xua tỏ tôi lúc ông bí xong đây là bỏ đôi bẹp bọn tên nâng phía ra cách nó xo mà phải mùi chùm nôn bí. During his testimony in this case, he said that S21 was a unit to fulfill its espionage task. Is that correct? Was S21 tasked for counter-espionage? Chúng phụ hợp rừng đi cứ khi nhóm ớt bàn đang là rừng tục sát ấy đấy vì phụ hợp đang là khi nhóm đã phải đạt cách nhóm máu cứ thư là chỉ đang ở toàn sự việc cá cứ khai mình cứ trả tại bản năng. Another major task of S21 was to prepare cách chấm bóng mỗi tiết và tam sập đây là bóng đối cứ còn lại được lòng anh xa ở bay lơ buôn pram muối máy sôn sôn muối pram bay pram pi pram muối pram English 002 said the major task of S21 with that when it was being put to him by the investigating judge was searching for traitors, finding poison, arms, and Vietnamese agents. This was the reason S21 was appointed to search for those agents to Vietnam. Is that something that you remember as well as being the major task of S21? ភារកិច្ចចម្បងរបស់សមភៃមួយគឺភារកិច្ចដែលខ្ញុំសួរទាំងអបាលចំណុចប្រមាណមុននេះដូចខ្ញុំបានរៀបរាប់ពីមុនចឹងគឺថាភារកិច្ចសមភៃមួយដែលដូចលើកឡើងនេះក៏ខ្ញុំមិនចាប់អារម្មណ៍អីទាំងអស់គឺតែការងាររបស់ខ្លួនឯងនឹងដូចនេះអ្វីៗក៏អត់សូវយល់ទេ Let me see if I can do it differently. Last week you were showing a list of daily counting of prisoners. The English ERN is
I don't think that is the correct document. Và xong cái prai ai cái xa đi và hai chân mình trầm trâu tê và cái nhóm phía dân bình đúng xe lâu xa xấy lúc chào cầm lâu ấy bằng hai cái xa mùi tuần lúc ai đại lúc chào cầm bàn xù lúc units from the army and so the prisoners were detained coming from và cứ nẹt tôi một pi ông phía còn tòa và đôi một pi của một phía xem xem miền bánh chì muối bẹp bòn tận năng con quân rồi học buôn rồi chặt sâm all the zones and autonomous regions were in there có đôi chì một pi phùng một phía you might also recall that you explained the various abbreviations of the state ministries lục nội chăm ở phía sạch đầy lành ca lục bề lục now my question first is sum nuon da bong robos khnyom ko lok no cham ban om pi banchi ni these categories were all the categories there were or were there other separating categories for prisoners nei banchi neak tos ni vie chi chi prapheid muoy daich dalai ri ko chi prapheid yang na dai lok yul yang doich daich dai sum lok banchiak om pi banchi dai បញ្ជីក្តាប់កម្លាំងពលទូប្រចាំថ្ងៃនេះក៏បញ្ជីអីសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតYeah, that's the list that was shown to you last week. Nikki Banchi Mui, that Ban Yop of Bahang Lo, Kapi Sapada, Mun Kim Kupong Tai, Rok, Ian Chipisakama. E387633 maybe it's in the binder. ឯកសារ E3 លើ7 7 6 3មាឯកសារតឡាកាទទួលយកឯកសារពីមេធាវីលោកជួនសាក់សៃពិនិត្យI apologize for the delay Mr President so look then some talk ចំពោះការយឺតយ៉ាវបែបនេះ those state ministries and នេះជាសេចក្តីថាលែងការរបស់ក្រសួងដែលនិយាយអំពីអង្គភាពកងទ័ពផ្សេងផ្សេងលោកឃើញឯកសារនេះហើយឬនៅលោកសាក់សីបាទឃើញហើយ Now my question is do you remember the way សំណួររបស់ខ្ញុំសួរថាយ៉ាងដូចនេះតើលោកមានចាំប្រភេទអ្នកទោសផ្សេងទៀតដែរទេតើប្រភេទអ្នកទោសទាំងអស់ដែលគេបានឬក៏ថាជាប្រភេទដែលអ្នកទោសរួមតែម្ដងនៅស21ឬយ៉ាងណានេះជាប្រភេទអ្នកទោសរួមទាំងអស់នៅស21តែបញ្ជីនេះមិនដែលធ្វើរាល់ថ្ងៃទេបញ្ជីនេះតលតែហូរគីប្រាប់រាយការណ៍ម្ដងអានោះបានយើងសរុបឲ្យទៅហូរយូរយូរធ្វើម្ដងឯហ្នឹងប៉ុន្តែបើរាយការណ៍ប្រចាំថ្ងៃវាផ្សេងវានឹងទៀតដូចនៅក្នុងបញ្ជីខ្ញុំដែលធ្វើរាយការណ៍ប្រចាំថ្ងៃមានតែឈ្មោះទូនីតិស្អីហ្នឹងប្រចាំថ្ងៃរហូតហ្នឹងហើយមានជីសរុបយូរយូរសរុបម្ដងI understand មេតវិខ្ញុំយល់ហើយក៏ប៉ុន្តែសំណួរខ្ញុំសួរថាតើមានប្រភេទអ្នកទោសon this list ដែលគេមិនបានដាក់បញ្ចូលនៅក្នុងបញ្ជីនេះដែរទេតើអាចមានប្រភេទអ្នកទោសណាផ្សេងទៀតដែលលោកមិនបានដឹងដែរទេតើសមាជិកមកពីអង្គភាពកងទ័ពផ្សេងផ្សេងភូមិភាគក្រសួងផ្សេងផ្សេងជាប្រភេទអ្នកទោសគេត្រូវចាត់ចំណាប់ផ្សេងផ្សេងគ្នាឬក៏យ៉ាងណាដែរនេះបញ្ជីនេះគឺបញ្ជីរួមទាំងអស់ហើយអត់មានបញ្ជីណាផ្សេងក្រៅពីនឹងទៀតទេន
Now keep that in mind and let me now go to document The prisoners in S21 within the party and not from the popular masses. Let me formulate it differently. Is it correct that the prisoners in S21 all belonged to one of those categories? But if there were civilians in S21, were they then not members of one of those categories that you just mentioned? Would it be to just discuss? So what you're saying is that Duik's testimony that prisoners only came from within the party is incorrect. Now let me go to one other person that you work closely with. Meng was the chairman of the interrogation office, correct? Meng was the chairman of the interrogation office. That's what I said in English. When you talked to
the American defense intelligence officers American interrogators or officials interrogation registrar is that an adequate description របស់មេញជាអ្នកចុះបញ្ជីក្នុងផ្នែកសួរចម្លើយ មេញនេះគឺជាអ្នកធ្វើបញ្ជីទាំងអស់នៅក្នុងកងសួរចម្លើយវាស្ដាប់មកខ្លីបានសំណុកស្ដាប់ព្រោះមេញនេះធ្វើតាំងឯកសាររបស់អ្នកទោះពួកវៃអង់គ្លីសរុបឯកសារក៏នៅលើមេញបញ្ជីកម្មការយុតិជននៅក្នុងមន្ទីរស-21ក៏នៅលើមន្ទីរមេញនឹងអស់ Was there any overlap between your work and his work? Or were they two completely different jobs or tasks? Or were they two completely different jobs? During your interviews with the investigators, it happened quite often that you didn't recognize S21 list. Was most of the times drawn up under the supervision of Meng. ចេញមកពីការគ្រប់គ្រងរបស់មេហើយឯកសារជាច្រើនដែលទីទៀតមកពីស-21ក៏លោកមិនចាំដែរដោយសារតែលោកដោយសារតែតួនាទីរបស់លោកឬមួយក៏យ៉ាងណានេះគឺខ្ញុំមិនចាំទាំងអស់ដោយសារខ្ញុំដឹងចាំច្បាស់តែក្នុងមន្ទីររបស់កងការពារផ្នែកការពារតែមុខដែលខ្ញុំធ្វើហ្នឹង But to put it differently, Meng was responsible for all kinds of other documents than you were responsible for, correct? To get it completely clear, read something that you said before the chamber in case one, at 9:40 in the morning, and that might have been an error.
hay có ai chặt tục tham miên bánh hà khó chú công nó không bật tệ chả đặc phòng đại cứ xa xe lúc đấy chả lại thằng nhóm thuơ ca nó có rộp ca cực rộng rộp bò bên đấy là chìa bật thiên xu hồi chẩm lái khi nhóm trên nạ thuơ bình chi sẵn khép. So you said you worked under the supervision of Peng, who was the chief of the interrogators. Did you mean Meng and not Peng? Đại chiệp bật thiên, nay xua chậm lời. Lúc của Pung ta chỉ lom tha Meng hay là Peng khóc nếu được có dặn mấy. Chào cầm phén, lúc mấy từ với ai mời bật tệ cho đặc chiệp bị xa khám ai, bật hai chi với ai cài tầm đầu bàn. Mấy từ với, ní cứ chi xâm đồn với đại lõ lúc xoay chào cầm. Khi họ bàn mơ riêng tiếp cho mùi bật tệ cho đặc bị xa khám ai, thì khi mơ tệ bật lệ thế. Can clarify. But that's a say, perhaps I actually would jump on the Sasa cyclone. I thought I'm trying to look for car, no crop car, group grown through tra, a robot pain. Look upon the lumpy, hitch a moon and main, you call young much more pain. Look. The lumpy with pain and main. Who pain admin net group grown home with tea, pain gear, and looking at home and gappy. So you meant Meng and not Peng. May the way. Do you know? When the look slide, look chance of now to look more Meng, when it's more Peng day. Jung Rukayana. Kim, some doubt to move to poop. Meng and uncle cat who would tea. When that you poop Peng Kongaroy, you got a clap him die. Pookie, keep a tin Kongaroy, Kim tea. No tea, me crumb the current cotton tea, and can crumb me crumb tea up on my book. Kongaroy can cap in. Now one of my last questions in relation to Mr. Wayne, this is a clip of the East German documentary. That is all right with you. Well, look at the Anyat Kim Song Ka, but Jang video clip claim with me. I tell you that between the Mokram and Rapa Papini. Merci, Monsieur le Président. Une courte question pour notre confrère. Est-ce que c'est l'extrait qui était mentionné dans un email la semaine dernière? Est-ce que c'est de cet extrait dont il s'agit parce qu'il n'a pas précisé les... Et si oui, pour être très concrète, le problème que nous avons, c'est que ce document existe uniquement en allemand, que c'est donc un documentaire dans aucune langue officielle du tribunal, qu'il y a simplement des traductions partielles du commentaire. C'est que des tâches qui sont présentes dans l'extrait qui a été cité par notre confrère. I'm not interested in the comment that you can hear. Chào các fan cứ xong ở miền Ai Cập xa dương ở trong trâu lục mấy tuổi cụp bé cứ khang này AV unit nick còn ai những rock band yes it is đồng bào chỉ bật tay chân cứ documentary the Ankar E3/3095R 23:58 till 25:58
បើគឺនៅនាទី2358បាទអរអនុញ្ញាតឲ្យផ្នែកខាងសោទស្សន៍ចាក់ផ្សាយនៅវីដេអូឃ្លីបលើអេក្រង់ទូរទស្សន៍តាមសំណើសុំរបស់សហមន្ត្រីការពារក្តីលោកនួនជា